Azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-kent srid deg usensi-yakini, El Mourad Palace de Sousse di Tunes. Dak lxir ttkellixeɣ, bien sûr. Bɣiɣ kan ad awen-id-iniɣ belli ɣer wemkan-akini ara terzu ass-akini, i terza ass-akini la JSK, tewweḍ ɣer dinna, ɣer Tunes, ɣer usensi-yakini neɣ l'hôtel El Mouradi Palace de Sousse, d temdint n Sousse, di tmurt lǧiran-nneɣ n la Tunisie, anda i tewweḍ ass-akini terbaɛt n la JSK akken ad texdem yiwen n stage dinna, arma d ass n 21 meɣres akini. Donc, akken teẓram, xaṭer ur d-tili ara temlilit gar-as akked la JS Saoura ass n 18 meɣres akini, dɣa d tagnit i furṣen yimḍebbren n la JSK bac ad xedmen stage akini dinna di Sousse, di Tunes, u diɣenni d tagnit ara farṣen wid iqeddcen ɣef uqerruy n terbaɛt n la JSK, ladɣa le staff technique ines, Ɛmer Aswayeḥ d yimɛawnen-nnes. Donc, rzan ɣer dinna bac ad, d'une part, d'une pierre deux coups, akken qqaren, yiwet tyita, snat, sin yefrax. Donc, ad xedmen le stage dinna, en même temps, le staff technique akini ad ireyyeḥ ciṭuḥ, ad iḥuss iman-is rrif n wid i d wi yettili di tmurt-nsen. Voilà. Donc, voilà, wwḍent-d ttṣawar, ffɣent-d ttṣawar, anda rzan ar dinna, ɣef uqerruy la délégation akini. Bien sûr, d Yazid Yarican, d yimɛawnen-nnes, akka t-id-tettwalim dakini, ar deffir-i. Donc, voilà, nwala tteswira-yakini, Yazid Yarican, normalement, yedda ar dihin, xas ur t-id-nnan ara la page Facebook, mi nwala-t di tteswira, imi yewwi lqecc-is, yedda yid-sen di l'aéroport. Donc, ad yili d netta i yellan ɣef uqerru n la délégation i yerzan ɣer dinna, ɣer Tunes. Donc, d acu ara wen-id-iniɣ, ad nuɣal ɣef l'hôtel akini n Sousse, donc, iwumi qqaren El Mouradi de Sousse, nɛiwed ad d-sɛeddiɣ tteswira-nni, akka d-tettwalim dakini, d yiwen l'hôtel ifazen. Tura ad awen-id-nesken kra n les références i d-xedmen di la page, di le site internet i sɛan, donc, aṭas n trebbuyaɛ i irezzun ar dinna. Xeẓrewt-d dakini akken t-id-xedmen i la publicité, la publicité i d-xedmen i l'établissement akini. Bien sûr, trezzu ar dinna terbaɛt taɣelnawt n Tunes, donc, l'équipe nationale de Tunisie. Nnan diɣen i terza ɣur-s l'équipe nationale n Cameroun, tin la Côte d'Ivoire, la Libye, Auxerre, la G Auxerre n Fransa, FC Avignon de France, Eintracht Braunschweig, Allemagne, ur ẓriɣ ara, ssneɣ ad hedreɣ talalmanit, Herald Danemark, Herald de Danemark, FK Molde de Norvège, Spartak Zlator Voda la Serbie, twalam acḥal n trebbuyaɛ, même tirebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer, akka tettwalim dinna, CSC terza ɣer usensi-yakini, terza diɣenni Skikda, terza Lmuludya n Lezzayer, l'Entente Sétif, voilà, Cap Batna, aṭas n trebbuyaɛ i yerzan ar dinna, xedment les stages dinna. Bien sûr, mi ur tent-neẓra, mais en toute discrétion, balak i t-xedmen, mais xedment dinna le stage deg umkan-inna. Donc, voilà, tewweḍ la JSK ar dinna. Ad nawi kan awal ɣef temdint akini n Sousse, d yiwet temdint i d-yezgan rrif n lebḥer, tezga-d i tama tacerqit n Tunes, de Tunis, tebɛed azal 143 n ikilumitren ɣef Tunes, d Diɣenni, d acu ara d-nernu, d yiwet n temdint yesɛan azal n 221 000 imezdaɣ, presque akka am Tizi Wezzu. Tizi Wezzu, presque akka am nutni, d nutni s aṭas cwiya, neɣ imahat kif kif, 221 000 habitants yesɛa temdint akini n Sousse. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Donc, d tagnit akken ur tetturar ara la JSK ussan-agi, ad xedmen stage dihina. Nwala llan kra i d-yekritikin acuɣef ara texdem stage akini berra tmurt, i lweqt ideg imḍebbren qqaren belli txuṣṣ terbaɛt la JSK idrimen, tikini leḥsabat la gestion, ur neẓra ara. Imahat dihin i yerxes, imahat ixelleṣ-it ḥedd les sponsors, imahat, amer lebɣi, zemren ad d-inin awal akka fell-as yimḍebbren n la JSK bac ad teḥbes diɣenni la rumeur akini, lehdur iheddren, mačči d la rumeur, lehdur llan wid ur kunṭan ara. D acu tura, ɛla ḥsab akken iban, iban-d belli quand même uɣalen-d les sponsors, llan wid i d-yefkan tadrimt, llan wiyiḍ yeɛni ara d-ikkin ad d-bedden ɣer terbaɛt la JSK ad d-fken tadrimt. Donc ulac fell-as ma llan yidrimen, ma xellṣen ṭṭlabat, ma kullec ileḥḥu akken iwata. Tagi d tamsalt n la gestion, ɛla kulli ḥal, imsebɣiyen, les supporters, mer d lebɣi, ur keččmen ara deg-s. D acu, voilà, imi d-qqaren, ttawin-d awal fell-as aṭas, nenna-yas ula d nekkni ad d-nawi awal fell-as. Donc, voilà, ad s-nini bon séjour i la JSK dihina. Qqimet ad d-nernu kra isallen nniḍen i yeɛnan la JSK. Qqimet-d yid-neɣ. Voilà, tura ad d-uɣaleɣ ɣer yiri n lekduṛ, akken s-qqareɣ, l'image akini, l'image tama-nneɣ dihina, di Buzgan, yiwen umkan ɛlayen, nettwali-d mebɛid akkit tamurt, lɛerc n At Yeǧǧar, nettwali-d tudrin akkit, amkan akka qqaren-as Iri n Lekduṛ. Donc, srid seg Iri n Lekduṛ, ad wen-d-kemmleɣ kra isallen. Bien sûr, ad d-nuɣal ɣef le sondage i texdem la JSK, ɣef yimyuraren, anwi d amyurar lɛali i yuraren mliḥ deg waggur-agi iɛeddan, aggur n furar neɣ février. Bien sûr, la page Facebook la JSK tefka-d ismawen n wid i ara votin, Mouaki, Uqasi, Ḥerrag, Ben Sayaḥ akked Duxa. Tefka-d ismawen akini, umbeɛd imsebɣiyen votin fell-asen, votin kan ɣef xemsa-yakini. Donc, yeffeɣ-d, tura ad d-nawi le résultat, mbeɛd ad d-nefk le commentaire-nneɣ, amek i nettwali tilufa, bac ar zdat, le sondage ur yettili ara fell-as yir lhedra, akken kra diɣenni wwin-d yir lhedra, mwalef, ɛla kulli ḥal, ttawin-d widak-nni, daymen ttawin-d akkagi yir lhedra ɣef wayen akk d-iḍerrun di la JSK, nwulef, wulfen-ten akk yimdanen. Bon, tkritikin-d, qqaren-d, nekkni ad d-nini objectivement d acu i nettwali di temsalt, mačči am nutni, mais ad d-nawi quand même awal ɣef wayakini. Donc, akka d-tettwalim dakini, d Mouaki i d-fernen wid akk i d-yekkan di le sondage akini. Mouaki yeffeɣ-d d amezwaru s 4937 yemferrǧen neɣ imsebɣiyen i ivuṭin fell-as, yeɣleb sebɛa, yeɣleb sebɛa kan yemferrǧen Uqasi. Uqasi yessawḍen 4930. Sin ɣer-s d Ḥerrag s 2017, umbeɛd d Ben Sayaḥ s 1351, umbeɛd d Duxa s 828, akka i d-tettwalim. Donc, d Mouaki i d-yeffɣen, akka d-tettwalim dakini. Mouaki élu par les fans de meilleur joueur du mois de février à la JSK. Donc, voilà amek i d-yeffeɣ. Tura, nekkni, bac ad d-nini kan awal ɣef wayakini, balak ad nuɣal ɣef temsalt-agi, nini amek le sondage ara d-yili, ttilin des sondages instantanés, llant des plateformes anda tzemreḍ ad txedmeḍ un sondage ad d-yesbin, d ma yettali ad d-yettbin le résultat. Diɣenni, icebba-yaɣ-d Rebbi, axir akkenni, axir ad ǧǧen, ad xedmen une page, ad d-posin une question, ad s-inin anwa i d amyurar i twalam d netta i d-yufraren deg waggur-agi. Bla ma nnan-d wa, wa, neɣ wa, neɣ wa, ad d-xedmen kan xemsa. Déjà ma nnan-d xemsa, imahat yella wis setta, d netta i d lɛali, ur d-yeddi ara yisem-is. Tagi d yiwet. Tis snat, imi ara d-txedmeḍ kan xemsa, imi ara d-yeffeɣ akka yiwen yufrar-d, wiyiḍ ur d-ufraren ara, wiyiḍ-nni imahat ad ten-iɣiḍ lḥal. Ça peut être un élément de découragement. Donc, ur ilaq ara. Donc, amer lebɣi, le meilleur moyen, ad d-xedmen kan quel est le meilleur, anwa i d le meilleur i twalam deg waggur-agi-nni, une question avec l'image de l'équipe, umbeɛd syenna, kul yiwen ad d-isers isem n win yebɣa. Isem n win yebɣa, umbeɛd, à la fin, ad comptabiliser acḥal les commentaires d-yeffɣen, acḥal i votin, acḥal, wa ad d-fken anwa i d-yeffɣen, akken ur d-yettawi ara yir awal sya u sya, akken d-yella, malheureusement, di le sondage-agi-nni, xas yeɛni nwulef widak-nni, daymen llan kra ḥemmlen ad d-awin yir awal akken tebɣu tili, qqaren-ak, akken qqaren zik Leqbayel-nneɣ, tamellalt ad s-id-afen lɛib, Allah ɣaleb, akkagi. Mais, voilà, ilaq yiwen ad d-yini les choses amek i llant. Qqimet-d yid-neɣ ad nkemmel kra isallen nniḍen i d-nxeyyer i wass-agi-nni. Ad nernu kan, werɛad i wwḍen yimyuraren n la JSK ɣer dinna, ɣer Tunes, ɣer Sus. Akka tettwalim ɣer deffir-i, bdan leqdic-nsen, stage-nsen dinna, deg unnar i d-izgan rrif usensi, neɣ akka d-tettwalim di ttṣawra-kini, donc, attan, akken qqaren s trumit, la JSK à pied d'œuvre, xas akken yettban-d unnar ur zegzaw ara, nwala balak annar-akini, le gazon-ines d aqdim cwiya, neɣ amek, la seule chose i nezmer ad tt-id-nini akka, dans l'immédiat, balak mbeɛd ad rzun ɣer ḥedd inurar nniḍen, ladɣa Tunes tesɛa yiwen unnar dinna di Sus, umi qqaren Stade Olympique de Sousse, yiwen unnar lɛali. Dinna imahat ara texdem timliliyin-nni, deux matchs amicaux, ɛla ḥsab akken i t-id-annonci la JSK. Donc voilà, tewweḍ ar dinna la JSK, bdan akka tameddit-akini, xedmen-d, c'est un direct i d-xedmen dinna deg umkan, xedmen-d leqdic, tarbaɛt n la JSK dinna deg umkan akka i d-tettwalim ɣer deffir-i. Voilà, yettbin-d Uqasi rrif akya. Voilà, la technologie tesqerrib-d bien tilufa. Voilà, Uqasi Nezla, voilà, ad sen-nini bon séjour, bon stage, voilà, tanemmirt-nwen. Nettkemmil. Bon, tura la JSK attan truḥ ad texdem le stage dinna di Sus, di Tunes, meɛna tilɣuɣa ad tkemmel, tilɣuɣa ad tkemmel s wass wis 22, anda la JSK ur d-tsikk ara akken i t-id-nenna. Timliliyin ad d-ilint ass n lǧemɛa-yakini akked wass n ssebt. Ass n lǧemɛa, CRB, ula d nettat ur tetturar ara akked Sṭif, i snat ttikkint i la compétition africaine, meɛna timliliyin nniḍen, llant tlata temliliyin nniḍen, Celɣum Lɛid akked Biskra, MCO akked Nnahd, Rulizan akked l'USMA. Rulizan yeččan tiyita ass ussan-agi ineggura, donc, zdat Lmuludya n Lezzayer, 8 yiswiyen ɣer 2. Ah, c'est très cher. Umbeɛd ass n ssebt, tella Cclef akked Larebɛa, Lwidad n Tlemsan akked Paradou, NC Magra akked l'Olympique n Mdiya, Lmuludya n Lezzayer akked CSC. D acu kan tura, ma tebɣam ad d-nwali le classement, le classement ɣer wanda tessaweḍ la JSK, ad tettwalim dakini, CRB attan deg umkan amenzu, 42 tneqqiḍin, tettabaɛ-d Lmuludya n Lezzayer s 39 tneqqiḍin, ssin ɣer-s la JS Saoura s 36 tneqqiḍin, umbeɛd la JSK s 36 tneqqiḍin, tettabaɛ-itt-id Paradou ula d nettat s 36 tneqqiḍin, d acu, il y a une différence de but favorable i la JSK. Umbeɛd l'USMA s 35 tneqqiḍin, d Sṭif i d-ittabaɛen deffir, deg umkan wis sebɛa s 34 tneqqiḍin, ya meɛna tesɛa snat temliliyin n leɛḍil. Snat temliliyin n leɛḍil, meɛna-s tezmer ad tɛeddi zdat la JSK. CSC attan deg umkan wis tmanya s 33 tneqqiḍin, umbeɛd l'US Biskra attan s 33 tneqqiḍin, d acu tesɛa yiwet temlilit n leɛḍil, tak ur tezmir ad tt-teqḍeɛ. Ḥaca Sṭif i izemren ad d-teqḍeɛ, u ad tɛeddi zdat la JSK. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt-akini. Tura, ad nuɣal ɣer kra isallen sya u sya, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, ad ten-id-nawi. Voilà, qqimet-d yid-neɣ. Ad nuɣal tura ɣer kra n ttṣawer i d-newwi di internet, di Facebook, am takini i d-tettwalim akka, dakini, anda i d-tettbin l'Olympique d'Aqbu, i s-yerran tajmilt i Ḥaǧ Ḥamiṭuc Lunis, i teẓram d yiwen urgaz ḥemmlen aṭas imdanen, u netta diɣen iḥemmel imdanen, yettɛawan, d win yettɛawanen lɣir-is, yettɛawan les sportifs, yettɛawan, mačči yiwet la catégorie n yimdanen yettɛawan. Akken yeffeɣ-d lexbar belli yuḍen, yerza ar Fransa ad idawi, ad t-icfu Rebbi, u ad d-yuɣal s lɛejlan ɣer tmurt i t-yuḥwaǧen. Donc, tettwalim l'Olympique d'Aqbu i s-imennan ccfa s lɛejlan. Iban-d diɣenni di yiwet n tteswira, newwi-tt-id di Facebook, akka d-tettwalim dakini, netta akked Lewnis Ayt Mengellat, ad yili dihna di Fransa, yerza bac ad t-id-yezwur. Donc, voilà, nettmenni-as ula d nekkni, i sin yid-sen, nettmenni-asen teɣzi n leɛmer, voilà, nettmenni-as, bien sûr, i Mass Ḥaǧ Ḥmiṭuc Lunis, bien sûr, bac ad yuɣal s lɛejlan, ad t-icfu Rebbi, ad s-id-ifk Rebbi ḥellu s lɛejlan, u ad d-yuɣal ɣer tmurt-is, ɣer tmurt-nneɣ, bien sûr, akken ad ikemmel leqdic-is n lɛali. Voilà, d tagi d tamezwarut i fi bɣiɣ ad d-nawi fell-as. Qqimet-d yid-neɣ, mazal kra isallen nniḍen ad ten-id-nawi. Yuɣal-d ar yiri n lekdur. Ad d-ɛiwdeɣ ad t-id-sfehmeɣ d acu i d iri n lekdur. Iri n lekdur d la photo-yagi yellan deffir-i, i d-ṭṭfeɣ deg umkan mi qqaren iri n lekdur. Bɣiɣ ad tissinem iri n lekdur-agi yezga-d sennig taddart anda d-luleɣ, At Si Ḥend Uɛli neɣ Ayt Mizar. Acḥal ayakini yuɛer-iyi bac ad ruḥeɣ ar dinna, ɛyiɣ, mačči am zik, ttaliɣ ar umekwan akini, heureusement wwiɣ-d ttṣawer akini, cebḥent, ttduminint akkit tudrin akkit n At Yeǧǧar, ad tent-id-captiḍ, ad tent-id-twaliḍ, syin ḥedd iberdan, ad wen-id-ssufɣeɣ kra n les reportages, les photos akkagi i d-wwiɣ syin. Ad nfak s usali-akini yeɛnan le Covid, aṭṭan-agi Covid, lḥemdullah, qrib ad iruḥ di tmurt-nneɣ, iṣubb-d s waṭas, ussan-agi ineggura, ɣef 3 ayyam, ur wwiḍen ara 70 yemdanen i yuḍnen, ɣef 3 ayyam. Donc, 24 tsaɛtin iɛeddan, 25 yemdanen i yuḍnen, ad sen-d-ifk Rebbi ccfa s lɛejlan, u wwḍen leɛfu Rebbi sin. Di 3 ayyam akka iɛeddan, wwḍen leɛfu Rebbi xemsa yemdanen, xemsa yemdanen i wwḍen leɛfu Rebbi, ad ten-irḥem Rebbi, ad ten-yeǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, u ad sen-d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Voilà, le Covid yettṣubbu, d ayen yessefraḥen. Ncallah ad ibɛed Rebbi fell-aneɣ aṭṭan-akini, ad ibɛed, u ad d-isers laman dakini ɣur-neɣ, di tmurt-nneɣ, akk diɣenni d wid akk iḥemmlen tamurt-nneɣ. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.